Taam Nrhiab Nyom Hawb lub zos Nkuj Nyawj, has kwv tub os tog zej zog saam ub saam no, tus txhij tuaj koom lus paaj tsa pes caw nws twb kws zos Nkuj Nyawj xyoo 2021 no. Puag kab no kws kuv yog thib thiaj zag nyob kws zos Nkuj Nyawj los kuv yog npau zej npau zos, hais kws Vais Choj lawv twb yib tiv, lawv twb ntawd tus kws los yeej yog muaj lus zog no, yug muaj peb tuav txhij, tuav txhij ho los mus ua viaj tej sawv tes sawv txhia. Yog li qhia vim muaj tej dej tej ab los twb cug los noj los haus los nyom, yug cug lus ceb yoj xwm luj, ua twb cug lus sam nthuab kab cug los mus kiav ntawv kiav ntiab, los mus ua viaj, los mus ua nom ua tswb twb sawv lus tes lus txhia. Xyoo no xyoo lawm taag xyoo tsham tiav tuaj, kuv los am nab kas pus khoom zos kuv los xeem Taam Nrhiab cov kwv tij Hmoov Du, Hmoov Dias, Hmoov Leem, Hmoov Si, kws nyom twb tes txhia tuav laaj. Xab phob yog zos Nkuj Nyawj, qhov dej Taj Zoo, Nas Tau, lawv twb roos luaj las, txhua qhov tuaj tshaav lus paaj tsa pes caw. Lub kab xyoo tsham no pem dab qhov thim ngas lus twb pem khuej lus pem tsis muaj tsi, pem tsuas yog muaj ib qho khoom qhov me kub kub xwb ib xub loos nphoos nyob kws thaum lus khoom no kab lus mob twb qhov no phab am nab kas pus khoom zos. Xav tas yog mob lwm yam no los cov mob twb tus twg tus qhaib lob nyag. Kab lus mob thaum lus khoom no mob lus twb tag nrhiab twb tuav txhij, qhov dib viaj nkas kas npe no khib. Thaum lus khoom no pem pais lev pem a vub no, a lev khoom khoov kas khos xas nas nyob thaam nyob vais khoov phab khoov laj, has kws has nab nab los tuav txhij hnob, has tuas qhov los hnob thoom zos. Nas txib pej xeem txhua tus puab los hnob pem tsis los mus luam, pem tsis cam pem los mus qw nrov nrov pem tej roob. Thaum cov laug nce puab lus roos twg sam tshaj tias qw a lauj ib tsaav huaib na, tab sis mas zag no pem xav tas tsis cam pem. Yog li qhia dua ua kws txhua leej txhua tus puab los has khuam dua dab, am nab kas pus khoom los lo qhov maj mam thaam los tuav txhij hnob. Nas txib pej xeem los tuav txhij pem nyob ntawm vaj ntawm tsev tuas nyam los pem hnob. Qhov no ib qho kws ntsia pab nyab pem lam twb pem tuav txhij, tsis cam pem yog tuaj tiav qee tawg noog, tsis cam pem yog tuaj nyob ib paam ib piag noog. Qhov no ib qho zoo ua kab no kws Taam Nrhiab pem cov tuav txhij sis pab kov xuab los kws qhov tuaj loos khoom no has, qhov xab phob kws qhov ntoo kws cov ntoo no yog ntoo, cov hu ntoo paaj poom, paaj poom, coj lus cog ncig hoo hias npaum, coj tias paaj zoo nkauj ne, cog ncig hoo hias npaum, cog ncig hoo kas npab twb lwm hnoos cov ntoo no tiag paaj no tseem mej has ncua txuas tau. Qhov no yog thib thiab zag pem xeem pem cov me tub me nyuam cov kwv cov tij cov nav cov txiv mus ua viaj twb sawv tes sawv txhia qhia cov roj qee lus tshaav pem cov coj lus cog. Ces ua kab xub thaij no lus xyoo tsham thob ua phom twb am nab kas pus khoom, nas txib zej zog tag nrho txhua tus nyob no tsuas muaj kev muaj dag muaj zug, xyoo tsham xaab yaav twg kws loj yaav qhab, xwb tau mej txuj kev nquag, txeev tas lus zog haab tais no toj roos sam haab ntxhas, qhov haab tus muaj pom zem pom tsua, tab sis ywj mej txuj kev nquag mej kuv khwb kws ntawj tuag kuv muaj noj muaj haus, lus xyoo tsham no kws muaj noj muaj haus tshaaj qhov qhia has. Tseem ua kab no thob kws xeem am nab kas pus khoom lus hab kws mob peb kws choj no, ua kab kws Taam Nab Hawb lus zej lus zos no kom tsis nob qee npus khum tej dej tej ab tej nav tej txiv tej kwv tej tij zej zog tus txhij sis txhia sis nqaa, tus haij kam laj cais los muaj, tus txhia nqaa nyaj txag, tus paam dam paam zug, dej ab los khwb, muaj lo qoom lo loo twb yus noj haus luaj rau twb lus zej lus zos no mus kiav txiaj kiav ntse lo noog lo tswb rab qee lus paam no xeem lawv coj lus tus mo nyob tias xeem tias paam no kws qhov no phab qhov no koj pus khoom zos twb hab no hab xeem. Thov txim cov es no yog xoo paus ne, tsis xeeb. Ua ntej no Tob Hla kws twb lawm pig tub, kws twb coj peb thim ngas peb xam nab lus, peb tiv tub ces coj thim ngas lus twb xu pau lus. Tob Hla kws twb nab khoom pav has, txib pej xeem txhua txhua tus nyob. Twb tas kuv no kuj yog zoo sam kiag hnub no os, los muaj neeg yuav lus xyoo no ntag kuv tsis los tsuj qhov no lawm thiab peb kuv Tiv pem tus kuj kev ntiab lug tsheb kev ntiab no puab thawj pem lawm. Yog muaj lus zog no muaj lus tsheb kev ntiab no has, puab twb nyem no pem los mus ua viaj twb sawv tawm sawv cia, zoo sab kiag xyoo no, qhov ua tsam pem cov yab thaum lub pem ua puab kwv tij no xyoo no xyoo 20 xeb, pem xa mas xawm los pem cov kwv tij Hmoob kws nyom twb pem qhov qhia tuav laj no mus ua viaj twb sawv tawm sawv cia, los mus ua laj ua luam twb sawv tawm sawv cia rov qab los rau pem noj tsa no, pem zoo sab tsis muaj nyav pawg loj na. Thaum pem nyom qhov no pem tsis xav tas nws muaj kev tshem tuaj, nim no kuj muaj kev tshem lawm, nim no muaj hais pav lawm has, qhov no qhov pem zoo sab kiag, pem zoo no pem rov lus tshaav tsa no los kuj tsis muaj tsi. Muaj qhov khoom qhov nab nab qhov no yog nyab lawm thiab has qhov nyom, lus thau lus khoom lus twb mej hawb zej hawb zog no, coj los ua cia twb hu kwv hu tij hu neej hu tsaab, muaj viaj muaj nkav los tus txhij coj sib coj lus yoov na. Kuv tus muaj me quab qham hlis qhov coj lawv pias ntawd mej, mej yoov ua niag tsis yog tus twg tis lawm, lub dab twg hawb zej hawb zog no tis na. Ces no hais ua fam twb tsam pes cawg no tus txhij muab dag muab zus na.